wangi enak tapi bisa usir nyamuk. Kayaknya mustahil kan? Tapi faktanya, beberapa aroma essential oil seperti citronella, eucalyptus, dan lemongrass itu benar-benar dibenci sama nyamuk loh. Kalau kamu nyalain diffuser dengan aroma ini, bukan cuma ruangan jadi wangi segar, tapi nyamuk-nyamuk juga ogah mendekat. Jadi, kamu bisa tidur tenang tanpa suara nging-nging yang ganggu. Lebih siap juga daripada obat nyamuk bakar atau semprot yang banyak kimianya. Kira kamu lebih pilih pakai obat nyamuk biasa atau diffuser anti nyamuk nih? Coba deh tulis di kolom komentar ya.